Bolsa de semillas para freezer y microondas. Hechos en Uruguay, este modelo emoji de la marca Del Duende. Son lavables, incluso en lavarropas, sirven para frío también, muy útil para fiebre. Emoji es de la línea Premium. Mirá lo que son los envases. Hay pelotas de tu cuadro favorito. Son modelos ideales para niños y adolescentes.